Nā, kei te whakahou te marae o Te Whaiora i Ōtara i ō rātou whakairo, whai muri iho i te whakatūtanga mai o tētahi kura hou i te taha tonu o te marae. Kua tahuri te marae ki te tohunga whakairo nei, ki a Mate Webb, ki te ārahi i te whakahoutanga o ngā whakairo, ā, kua tahuri ia ki te hāpai i ngā mauhere o Pāremoremo hei kaimahi māna. Kia mōhio ai rātou me pēhea, otirā kia hono anō ai hoki rātou ki tō rātou ahurea Māori. Anei rā a Regan Paranihi. Ko te whakairo i tētehi ara hou te mahi mā ēnei mauhere, mā te whakarauora i ēnei taonga. Nā runga i te aroha o te marae me ngā pakeke i reira, ā, ko te aroha hoki i tona rā ki a mātou i konei, ā, rite i tētahi o ngā whare hei, hei whakahau, ehara ko te whakairo anō, engari ko te whakahau. I tautapangia e Mate Webb i tētehi kura whakairo ki te whare herehere i te tau 2009, e whai pānga ai ngā mauhere ki te ao Māori. Ko te hononga anō ki tō rātou taha Māori i roto i ngā mahi toi, nē? Ā, ko tērā, ko te hono hoki rā, ā, ki ngā whakapapa, ki ngā kōrero, ā, ka whakahirohia, nē? Nā te hanganga hou kei tua o te taiapa o te marae, i panoni katoa te ara o te waharoa. Tā mātou whakaaro i tōna nekenekehanga ki te te hakaora, te hakapaipai, te hakatikatika wēnā, wēnā whakairo. Hei tā Manuel Beasley, nā te whai pāngatanga o te whare herehere ki te whakarauoratanga o ēnei pou, e āhei ai ēnei mauhere te whai wheako hou. He tapu tō te tangata. Nā, koinei, ko tēnei mahi te, you know, te, te hakaora nei i ngā, ngā hakairo, ā, e pērā tonu ana te hakatapu i te tangata. Ko te tino hua ki au nei ka puta, ko ngā, ko te oranga o ngā tāne. Ā, ko te whai ināianei kia oti pai ngā whakarauora hei ngā wiki e rua e tū mai, e pai ai te whakarewa hei te wā o te aranga. Regan Paranihi, Te Karere.